welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku bakalan buat tiba-tiba orang main squishy. Let's get started. Oke. Apaan nih panda? Itu gak suka, apalagi nih ikan. Jelas banget tau. Squishy-nya juga gak slow beli. Oke guys, selain itu harganya tuh 500.000. Ini 500.000. Semuanya tuh belinya di Jepang. 500.000 tambah 500.000 jadinya 1 juta. 1 juta tambah 500.000 jadi 1.500.000. Ya pokoknya itu slow banget. Ini tuh ada tagnya, jadi ini tuh kaya banget kan. Enak. Enak. Wah. Aduh, aku gak tahu cara mainnya. Katanya sih dipencet-pencet gitu. Kayak gini ya. Kayak gini. Gini gitu loh, kayak dipencet-pencet gitu. Oh ya, enak juga nih. Enak ya. Enak ya. Iya, aku tahu sekarang aku tahu cara main squishy. Soalnya itu slow banget. Aku tuh suka sama squishy ini. Ya habis itu ini juga slow, tapi nggak gitu slow. Habis itu ini tuh enak banget. Pokoknya slow. Aku mau selesai lah. Ya ampun, udah 13 menit. Ternyata aku lupa rekamnya. Aduh, ternyata tadi aku malah pencet foto. Oke. Aku bakal pencet ini. Oke, waktu kita buka. Oke, kita. Gak banget deh. Rasanya kayak mau untai gitu. Aku akan makan ini lagi. Namanya dia Vanda, pakai V ya, bukan P. Vanda. Kalau ini namanya Kitty. Kan biasanya Kitty tuh pakai Y, tapi ini tuh pakai I. Dan kalau ini namanya Milo. Kan sebenarnya itu namanya dia itu Mili, tapi diganti jadi Milo. Ini makanan deh, kayaknya enak. Kok nggak ada rasanya sih, kayak racun gitu. Wah, ada hadiah ulta. Isinya apa ya?